Ka a niŋdi ba? Nyini. Wai ka a bindirigu maa ka a kuli kuli. Ni gba ni so ka ba taba. A mi la a bindirigu. A mi la a bindirigu m-ba. Bukaata bo ka a ka n kuri a bindirigu. Biɛɣu ŋɔ ni ni yɛla yaa ni bi yɛri shɛm maa zaa, di dini ka a niŋ. Di dini ka a niŋ ka ŋmaari a ŋmani. Eh? Bɔra la ka a ŋmaai dini. Nyini ka bɔhiri ba, a kpuɣi li yina bɔra la ka a ŋmaai dini. Bɔra ata. A ni a ŋmaai bɔra ata shɛli maa, m bi niŋ a yɛda dunia ŋɔ hal ni biɛɣu n chiyaama. Chiyaama a ni yo lala bɔra ata maa zuɣu, a wumya boo? Ka a bindirigu maa chɛ n-ku nti kaman kɔrisili zali ma. Bindirigu maa di niŋ haramu n-zaŋ ti a. A ku lan diri shɛli ni a ka a kparigi a kpani Man yɛra, a yi bi zaŋ tuhi ni bɔrigu chaŋ, a gba yu bɛ a ku Dagbamba ni yɛli ma ni bia yɛli ni o ma a gba bee n-dihi yaa? A gba bee n. Daan duu waŋa nyin ku ʒiya ŋɔ kaman ni ku niŋ nyin sani ka bɔri ni nyin yubu niŋ n sani. Asibaasi ka n duɣi ka a di, wuntaŋ ni ka n duɣi ka a di, wuntaŋ ni ka n duɣi ka a di. To ka o biɛhi la nya a dim nyɛla yim kɔŋko. Asiba tii di mi nyɛ koko a nuu ka di puuni shee yuŋ bindirigu shɛŋa ni zali ni tu bee n-deei zali shɛli ni zaŋ zali a yiŋ ŋɔ dundɔŋ. Mommy, gafara. Mom. M paɣa maraba. Oh, Mom, I miss you. Wow, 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 wow. Oh, Abba, ka wula ka a bi boli ma? Oh, Mother, now I miss her so much. Abba, la ai. Ai, wula yi bahi mi? Baba, tama ka bi kola ma, n ni niŋ a surprise. Oh, Mom, I miss you. Oh, m paɣa, o a niŋ kpɛ mi. Ka sayi. Di chaŋ dɔɣi lara, di chaɣi ku chaɣi kum da yi. A gba ni di zuɣu a ku yɛli biɛɣu ni ka ŋmani shee ku kana tam ka di ku nyɛla kuku kuku ashee nyini yɛn kuna nɛma nyini kpuɣimi kpuɣimi nɛma maa kpɛhina a nɛma zaa m-bala ka di a ni dumbo bɔɣisi gba Mom, o chaŋ ti kpuɣi na. Wai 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 nyɛ zaŋ kpɛ zaŋ kpɛ kpɛma zaŋ kpɛ o duu maa oh ka sahi paɣa jɛli nimaa ni o bɛ yɛla bia bɔrila naɣ zaŋ sɔŋ na. Jibata! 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 Ai, ba bona bilata bilata ka ku shina ka ara ku jena ka ngura ta. Ora. Jibata. Zuŋɔ zaa nɛma maa daɣiya. Di zuɣu gba toon kom na ti gbaai paɣa paɣa ni bihi maa ti ma maai. Man ka alaafee. Ata. Man ka alaafee biɛɣu ŋɔ nyaa nyaɣa n yina. Ah? A niŋgbuna ni niŋgbuna ni di bi mahi ma. O a ba bilata. Ka n dii pɔhi a tuma ŋɔ ka a dii bi kabigi vɔɣu pali zuɣu ka kɔ zani dooni ŋɔ ni a zaɣisi li. Ai! Man ŋɔ din pala zaɣisibu, yɛm ka alaafee biɛɣu ŋɔ neegi a nya ka n yina. Ai, m bi yina, m be shee je yina ti mali buɣim tam kom n-tooi kpɛna ti zali man kaman su. Man bi yina biɛɣu ŋɔ n-neegi ka a ti va nima sɔŋ ma ka yi niŋ paɣa, n ku tooi paɣi li. Dibata, a ku tooi paɣi ka a ku yɛn yɛli ma n-gbaɣiri a maŋa ka kuli bi bɔhi a suhu. Dibata, a ni yuuni ma maa n yiŋ m-bɔŋɔ hoo? Man ba yiŋ m-bɔŋɔ. Gaŋ ŋɔ maa ka n dii chɔɣim ka a dii ku yɛn yɛli ma yɛtɔɣa ka kuli bi kabigi vɔɣu pa di zuɣu. Dama mani n-nyɛ kpɛm ni a yidana ka a yidana nyɛ kpɛm ni mani paɣatali zuɣu. Ai, n ŋɔ yaa bihi piri ba, ŋɔ din pa paɣatali bee a gari n yidana bee yɛtɔɣ shɛli, ka lala n-nyɛ li. Ka a ba yiŋ mi kundi n-nyɛ li. Di mali a ba yili ni a kuli a takahi nyami ka a chaŋ ti ʒini a doo yili. Man doo yili ka m be ka yɛri gbaɣitiri m maŋ maa. Ɛhɛ, m bi bɔri vuri. M bi bɔri vuri, man kuli bi bɔri ni n yɛli ka a yɛya a ni tu a mi. O dibata. O. A yaa ba a lala? Di yaɣi lala, a bi mi ma zuɣu. Oo, ka a taai. N ti zɔr o maa n-ti a yaa. N ti zɔro maa yiri bi ti a yaa. A di yɛn yɛli ma dibata a naan yɛli ma ka bɔha. Man daa bɔhila n suhu ŋɔ. Hali a ku ŋuhi dɔɣi bi so gba a ku tooi boli na ti puhi tuun shɛli a ni puhi maa bɔ zuɣu. Jimi nyɛ ni kele du ŋuni maa bɛ wula yɛltɔɣa yoli bala bima. Ti nyɛ ti dundɔŋ ŋɔ na maa to ku nyɛma sheeje to ku zahim ma. Abba. N ku kahi nɛma sɔŋ ka yɛn ni dibata paɣi ka dibata yɛn ma mi ku paɣi nɛma. Ka dibata ku yɛn ku paɣi nɛma maa ka ku zaya ka yɛltɔɣa shɛli kani ka tooi mali yi ko n yɛri ma zilima. Pumpɔŋɔ ka m baŋ daliri shɛli din je din kuli saha na yili ŋɔ. Pumpɔŋɔ ka m baŋ lala daliri maa. O yi da maa o nya o mi. A mi nya ka paɣa dee pa ku zo n-kuna hali doo maa yi lahi je pɔɣu maa gba. Amaa o kana ti nya o beni bee o kani a gba lala bebo ka lee bi lan suhi o. O kuna hali ni zuŋɔ a nya ka doo maa kari o naba na. Bikɔ fitina shili o ni zaŋ bɛ yili ŋɔ maa o yɛn zaŋ O ma a bo o yu pam. A nyɛ shɛje n-shiri nya. Shɛje n-shiri nya. A saɣindila ma ŋɔ maa domin shi shɛje a lali n-nyɛ mani. A gba lala bɔbɔ. M bi biɛni la shɛje n-taka. Di nyɛ shɛm bala. A biɛni la shɛje n-taka. Ee m bi biɛni shɛje n-taka. A biɛni li. Ee di nyɛla ŋuna m bi biɛni shɛje n-taka. Shɛje n-ko Naawuni sɔɣili. A shɛje ni chɛ ka paɣa maa yɛri ma o yili ŋɔ maa. O ma ninvuɣ fili n-nya. Nyin zaɣ kurili ŋɔ maa. Ka a kuli muɣi n-kuli to ka o kukoli ŋɔ ni gbubi hali ni a ŋmaai n-ku o bɛ kpalim a dabili m-bala ka a puhiri o nɛma paɣibu. A dabili m-bala. Wai! Mani! Ka yuma ayi ka n kpɛma ka yuui yini ka yuma ata yuma anahi ka n kpɛma. Nyɛ ŋun mali binshɛɣu kuunda. Diba! A ni mali yaa kpaŋ kpɛhi Diba! ka ti zɔr o zuɣu maa Diba! bahi zuɣu. N dan jɔra pa nim ni yiɣisi. Diba ŋun niŋla dan jɔra pa ni A yiɣisi. zaŋ jɔra pa yiɣisi n-kɔ na ka a yi tilim n yi bi zaŋ kpamli n ka ka bɔhi a mini a paɣa ŋɔ zaa nyɛ Chaati yɛ dɛ jama chaati yɛ Eh, dɛ jama shiri. Di yi nyɛ lala ŋuna dɛ m mi a yɛltɔɣa a ni tooi niŋ din garili. O mi ku tooi Don nyama kpɛma kpɛma wo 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 busi wo nyɛ yɛli wo busi ba wo nyɛ yɛli kpɛma kpɛma Ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. nyama n tɛyi sunsuuni sabi maa ŋmaa a kayi maŋli dinni kula yɛ sɔn Nyama. Botani shege family. Ka a tumdi shege Ma di nyɛ shɛm ti bi biɛhi la shege taka ŋɔ maa a maa wɔn zaŋli paaga wɔn zaŋli paaga wɔn bi tuma dama n yab doo n-daa nyɛ shege paa ba shege ka lɔɣiri shege bi ni chilo tiba ni chilo tiba bi taka ku tooi niŋ o jari zala shɛshɛ laasi Nyin ŋɔ a nyini bi tiɣi ma. Turi ma yiri ma fi wurim paɣa bɛ palli la. Nyama man ni. Talahi niŋ ma gaafara ka n kana ti be yili ŋɔ maa ka n nachiinsi kaman kana ti ʒi kpe maa. Ka n nachiinsi. A bi nyaɣisi mi ti ni a yi diri ma A ku ba ka. maa ni nyaŋ a maa n yi di nyaŋ doo maa n deei. Naawuni malisi mi to di chaɣ ŋɔ kara ŋɔ maa chaɣ man kpe ti deei n tum n nam tuma ni yɛlli maa n Dama maa tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Dini n-chɛ ka a guuya maa. Di ka taali. Amaa shege maa yaa n yi bi kpaŋ m maŋ yili ŋɔ m po naa m mina zaa ba yɛm ma ni ni ku tooi yaha yili ŋɔ a mi ku tooi yihi ma. A zuɣu ka n kana maa a zuɣu ka n kana maa a nyɛ ni kana zuŋɔ dabisili yɛn zaŋ a mi a wum ni ku kana zuŋɔ dabisili yɛn zaŋ a mi yiɣisima zuŋɔ ni ku kana a piri o bɔri o yɛn zaŋ a mi o ku bɔri o yɛn zaŋ a mi di zuɣu kpɛm ti mali mali a bɔri ni a mali a nɛma yina polo ka naan baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka zaŋ mali. O a yɛla bɛla duu. Oh. Mini na pari na diri fiila. Alaafee biɛni. Naawuni bɔri. A yi gba biɛla. N yɛli ni tɔna ŋɔ maa pa yɛla a yi na tani tani maa n kamina ni ti zaŋ na pari di zuɣu ka n kana maa di zuɣu n kanna ka a yi bɛni ni zaŋ o kuli a yi kana ka bi paagi shee n zaŋ o kuli a ni bɔŋɔ a bɔŋɔ ka yɛli ni di zuɣu ka n kana maa. Ka dini ka dini ka di zuɣu n tahi ma ka da ko viɛligi yɛla n tahi ma ni ku kana ŋɔ maa a nyɛ ma ni ku kana yɛltɔɣa shɛli zuɣu ŋɔ maa. Man ni bɔra da ko viɛligi maa yaa di pala a viɛlim zuɣu bee a jɛrigimi bɛ ku yɛn ni dakoli kam jɛrigu n-nyɛ o a ni ka paɣa ka ka bia maa di zuɣu ka a jɛrigira ka a bi chɛri Man yi maŋmaŋ mini a ni chɛrina wula ka a boli ma Yɛm piɛli. Ka a ni mali nia ni a kana ti kpuɣi napari maa, boli ti daa ka bɛ kpuɣiri bia. Bɛ kpuɣiri bia lala. N yɛli a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila a tammi. A yi fom kaman yɛli ti ma a yuŋ kum la di pala a nina nyabu. Ka a ni yɛli ka gahiri a nuu maa, a ni tooi nya ma mi. Man ku saɣi nya. N yi ku nya a noli bee n nya a tapaɣa dini ka a yɛn niŋ li, a ni tooi nya ma lala. N yɛn chaŋ ka Naawuni pahi a ni a daa. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. A ni daŋ kana ti malila a yɛn zuɣu la napari puuni, a malila paɣa ka yi duɣi ka ŋun di duɣiri ka o di. Saha shɛli kam ni zaŋ li yi ni yila niŋdi a nuu ni ka di kpɛri kpɛri ti yi kpe ka a yi na ku di maa n-ʒiya shɛm, ku di maa n-ʒiya shɛm ka ku tooi bɔbi paɣa. A mi vunyɛɣili n-lee mali a talahi ka a je shee a mini a tuma naai. Ka n ti yɛl a gba yaa, to nyin dee kul zaŋmi a mini ŋun be ku kpɛna nti yɛli a viɛlim mini ŋun bɔŋɔ ni kpɛmi. Di lahi dibu di binshɛɣukam a ni ti yɛli a ni o paɣa ni ka a gba ku kpe a tab ni ka a zaɣisi ka ku beni ka jɛrilim ku karigira, ka jɛrilim ku karigira, ka jɛrilim ku karigira. M biɛli, m biɛli, m biɛli. Baaji maa lari. Chɛ baaji maa sali. Kpaɣimi baaji maa. Chɛ baaji maa sali. Chɛ baaji maa. Chɛ baaji maa sali. Nyini chɛ baaji maa sali. M biɛli n yɛli yɛltɔɣa shɛli yaa. Napari. A nya n yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Zaŋ baaji maa tahi duu pɔi ka Chɛ bɔ ka chɛ. A ni mi so bee a ni so. A ni mi so bee a ni so. Zaŋ li tahi duu. Bɔ n-faai. A bini maa ka yɛli. N tiɛha gba kpe ya ŋɔ bihi maa bɛ ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa a kpe di puuni. Ti ma maa nuu ka n yɛli maa a gba kpaari niŋdi gaɣili ni chaɣisira. Man ni yɛn zaŋ yɛtɔɣa shɛli To a yi tim di zaŋ a lala shije ti yuo maa n kpɛrina yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni mira m bi labi m maŋa m bi labi m maŋ ka a ni labi a maŋ shɛm maa n di labi m maŋ ka a ni labi a maŋ shɛm maa n naan ku ʒi ʒi shɛli n ʒi. A bi labi a maŋa. Zaŋ lala jɛrili maa n-tiri a yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A bi labi a maŋa a bi labi a maŋa to amaa man ni lee bɔri ni a baŋ shɛm. A yuli pala pɔŋ ka sokam gbubi li sambani ni. A ma bia ŋɔ nahinda, a ma bia ŋɔ nahindi dundɔŋ ŋɔ nahindi shɛli. Bia ŋɔ maa a mali o nahindi nahindi shɛli, o pa so bia bee o. Amaa baŋ ni amaana n-nyɛ o zaŋ ti a. Oo, ka amaana n-nyɛ o. M biɛli bini. M bo. Oo, a biɛli bini. Di zuɣu a biɛli bini. So a biɛli bini zuɣu hali ka daa niŋdi o shɛm maa. Hali m ba maa yi ʒi o nyɛvuli ni ka n di yɛn niŋ napari, ka m yɛn ŋmahila napari tam. N waag o, n chim o, n shi o, o di ka o yɛn niŋ shɛm. Doo di ka o yɛn niŋ shɛm. To amaa ma ni bɔri ni a baŋ shɛm, yihi ma a nuu ka chɛ ma m paɣa bɔbu. Bɛ bi kariti ban ka paɣaba ya ŋɔ. Ku yihi ma a nuu. Ku yihi ma a nuu saa. Ka ba, bɛ bi kariti ban ka paɣaba ya ŋɔ. Bee ba, bɛ karitila ban ka paɣaba ya ŋɔ. Di zuɣu ku yihi ma a nuu. N laalaa ni daa ti tari ma, yihi ma a nuu. To amaa ni, amaa nir yɛn zaŋ napari kuli maa ka n ka paɣa yɛtɔɣa n-yɛli, Naawuni hal yi ku ko, n yi ŋubila m mɔri napari ni a ŋub li. O ko mi le, o ka o vuhi, ka o vuhi, ka o ku vuhi viɛnyɛliŋga. Bia maa mini o nahindi nahindi shɛli maa, di gbunni nyɛla Ka wuhi. yi na ʒini duli n-duli ka di piligi kuɣili o yɛla tɔbu pam. Ee ai, A yiŋ a bo ma nuu. a yiŋnim yɛlima, di a yili baɣilinim yɛli, ni a na ʒini gbi neegi n-ku yina ka a tooni kuriya. Di pa taali, di pa taali. Ni a na ʒini ku gbi neegi na ka a tooni kuriya. N gumiya. N ni zaŋmi chaŋ, ee. Bia maa nyɛ napari. N yab Shee ka n zaŋ napari kuli n zaŋ N ni zaŋmi chaŋ Namandu n-yab tiri o sani ka o ti ti ba bee ee tiŋ maa yuli. Naŋgbaɣu n-yab gɔmahi ni asara ka bɛ ti ti ba. A ka alaafee, chama yiɣisi kuli. A ti lan kpima na yiŋɔ jɛri kpɛbu la, ni waai ka a baŋ ni mani n-yirina ka vɔri. Amaa a ni bɔri ni a baŋ ni kaman n yiri je a nolli, n naan ku n naan ku gbibi a nuu ni ka ti chana. Mani n-gbibi a nuu ni ka ti chana. Yiɣisima n-kɔbigi ŋɔ. A si chaŋ. Daa ka bi deeri o. Di pa taali, ni chaŋ. To amaa man lee yɛri a mi, yɛn na pari ni ku yɛli ni yɛn zaŋ o mi kuli ŋɔ, shee ka n zaŋ o kuli. A ni baŋ ni ni ku yɛn ni yɛn zaŋ o mi kuli, ni ku yɛn ni yɛn zaŋ o shee ka n zaŋ o kuli. Man ni ku yɛli shɛm bala. A ti ku bo paɣa, o ku chani jɛri ni ku bo ta, o ku puɣili o, a mi o naba ni puɣi shɛli, o ku puɣili o naba maa ni o hali tagi fo ka yɛn kpe yili o yi. Yo kpiŋ la ŋɔ. Sister Rukaya. Sister Rukaya. Yimna. Zuŋɔ daba ayi ni bi kpa daa maa polo maa. N kpala daa polo ha ka nyɛ la kana ka bɛ maa gba na ku bolo na ku ti mali bɛ dundoli maa chaŋ daani ka labina waasuɣa niŋ la Yaa deema alaafee ka n bola maa dundɔŋ ŋɔ maa n kalli ka di wum ma pam di zuɣu a nyɛ ti asiba shim ŋɔ a bi nya ni kufɔhi be duu tama a lahi bala n naan yɛn nya maa ti pa yɛn pirigila dundɔŋ maa kuli bi ti taba di zuɣu zuŋɔ nyin koona labisi maa baaji ka koli ka naan chaŋ Oo dibata a yaa paai lala din ka niŋ ka man Rukaya ka a tiba sɔɣu niŋ koli saɣim. Ah, man ŋɔ yaa maa gba ni be yili ŋɔ maa maa n be yili ŋɔ nɔri ka gari di viɛlimi ka a beni nɔri ka gamdi maa a yi chaŋ daa maa kuna ka bu dina yaɣiri ka naɣ dina yaɣiri a ni na be yili ŋɔ ni to di zuɣu yi koli dabaayi ka a koli dabaayi. Dibata ŋmaa maa dundoli ni koli ka ŋmaa n dundoli ni koli. A ku wuhi ma lala. Ŋmaa maa dundoli ni Yaa ku koli. wuhi ma lala, a ku tooi ku wuhi ma li. Dibata. Bo. Nyama, a ni yuuni ma maa, a ku yuli ma n-kpuɣi n naba n-yuli ma ti dun zuɣu ni a baŋdi dahin shɛli kpam ni yɛlim ni ka n yina maa. Di bi nya ma ni. A nya ma? Di bi nya ma ni. A pumpɔŋɔ a daa maa ni pa bini kaɣilim yili ŋɔ shɛm maa, a yiŋ labbu soli din pa paaga maa. A yi dali maa yi bɔra ka o dola. Allahu Akbar! Di baa ka yili ŋɔ. Di vuhirigu ka yili ŋɔ ni tooi vuhi ma dibata yili ŋɔ. Shiri ka a ŋmari maa? Ya shiri ka a ŋmari maa? A ku tooi ku buɣisiri. Ai, nyam takahi. Dibata! Bo! Mani, Maruka yi ku tooi yihi a yili ŋɔ, Naawuni zuɣu to shee je n-nyam. Lala. Zaŋmi a ni mali yɛ shɛli ni a yihi ma maa n-zaŋ chaŋ ti ʒini a yidana. Zaŋmi lala yaa maa n-chaŋ ti ʒini a yidana n-gba ba nyaɣa n-nyaŋ a yidana. To a tatabo zuɣu ka n kana ti ʒiya maa. Kaman yi di nyaŋ n yidana maa, ka a nyaŋ ti taŋ ŋɔ maa, ka so bi toora yili ŋɔ, ka a yubu n-niŋdi yili ŋɔ. N nyaɣisimi. M bo. N nyaɣisimi. Ka a mi garisa, a ni garisi maa, a bi nya bɛn kara na ti ʒini. Ka nyaɣisim maa n-nyɛ li. Ka nyaɣisim maa n-nyɛ li. Bukaata ni a bɔri talahi ni a bɔri daŋ, dini n-nyɛ li. A nya ti daŋ maa puuni, ti zo paɣa gaŋ ko m-bɔra, ka ti zo paɣa gaŋ so ŋun mi bɔra maa, ka m mali o yiko, dama ni tooi tuui. To a nya mani ŋuni n-kpaba zaya maa, man ka a chinchini, balli a namda ni ti kpaba zaya. A nya man mi yuli, man Rukaya, yɛm bi chani tooni ka labiri yaha. Di bi nya mani. Man ni ʒiya ŋɔ. A bɔra nini ni chani tooni ka tirisira ka di nya mani m-bala. To m-bo. Man bɔri ni chɛ ka a baŋ yaa yi bi koli dundɔŋ ŋɔ yaa. Naawuni zuɣu a nya yili ŋɔ, a kɔnyuri n-yɛn waligimi, ka a saɣim ka di waligi, ka a binshɛɣu kam waligi. Man bɔri n waligi li mi. Man chani na lan lan kunna ka bɛ duɣiri zara ka a gara. To man bala, a ni mi ni paai ni paai bakɔi, a nya ka n tim a bindirigu. A n waya man ku lan A mini taai. a yi dan zaa shiejenim n-nyɛ. Ka a nya shieje, Naawuni zuɣu. Yawɛ a ni niŋdi maa, Eh, bo. ni bua zuŋɔ ka naan yi o. La ilaha illa, di ti buɣisi. N di ti buɣisi a ni tooi fa ma. Ai. Hɛ. Nyama. Vɔmma ka n. N zɔri a vi o. Vɔmma. N zɔri a vi. Bahimma n zɔri a vi. Kama a ku yuri n yuri kama n jɛni ŋmɛa ka a daŋ ka bi ʒini na dahama ʒiya domin n yɛn yɛn ŋmɛa n so ni yiɣisi ni n ŋmɛ n kuwa ka a daŋ ka bi ʒi wahala. Bi nyɛ baa nyiri vaɣani a di ni mistake zaŋ a Ban nuchee maa. faliŋ ka Kɔi chuɣu. daa n tuuro Yi yi daŋ wa kuna ka a na be yili ŋɔ shee yɛn nyɛ a ba bihi ni yi daŋ ni yi mali yi ni tooi ku niŋ shɛm ka yi yili niɛm ŋɔ ka yi kpɛm bɛni. Man namba to ka n diri zunzugu ŋubira. Tantina ŋubira. Ti daŋ ni ti ku tooi nya yili ka di ne ŋ-ŋɔ ka ti mi beni, ka m mi mali siɣiri o n-ʒi n doo yili n-gbubi n yidana daa n tuuri n gba ni ni bɛ yɔhi baa. Asha, ba na pari tumdi tuma binshɛɣu din muɣisi. Napari nyɛla doo, amaa paɣa ni ni tooi tum tuun shɛli kam zaa, doo ni tooi tum, napari tumdi li. Hali saɣim napari mɔndi. A ku ʒiya ka napari niŋdi a ka taali nyɛ a ti zo n-ti niŋ li. Di chɛ ka laa polo maa di chɛ ka di muɣisi a. Ni n-chɛ a ni? Ni bɔ yɛn chɛ a? Ka di so bɔ yɛn niŋda? Ka di nyɛ di lan yɛn yɛli li mi ni ni bɛ o yɛn gilila guli nyaŋ ŋɔ ti ya. Ka di so bɔ yɛn niŋda? A ku ʒiya ka napari tumdi tuma bɔ yɛn niŋda? O taba maa gba bɛn tum ma. Di saha n di lan chɛ ka o tum dundɔŋ ŋɔ ni tuma. Ka nyin tumda bɔ? Abuja ni nyɛ shɛli m-bala di ka taali. A ni ku bɔri shɛli din ka n-bɔri. A ni ku yɛli shɛli maa bɛ gbaai maa. Chɛ ka a suhu doya. Dundɔŋ ŋɔ ni tuma din suui la na pari zuɣu maa, a zaŋ ti yɛltɔɣa shɛli. Ka daa kɔmshinim ni pari a ni tooi chaŋ. Ka gaɣili mini tahili n-nyɛ li. Oi, a nya ya ni zaŋ ti kpaŋ gala maa su noo maa. To. Ka noo ŋɔ kpahi baŋ ni ko gala maa m-bala. Ko baŋ. Ko baŋ. Ko baŋ. A'a. Kana wan tum ma tuun shɛli Naawuni kom mini n naan waɣa kpaŋ gala maa. Kpina maa benimi ka o waɣa nɔhi maa gabi taba. A'a. Bɛ nyaansi polo nyɛla dee. Kpina maa, ka tuuni maa nyɛ nuhi. Lala ka o niŋ. Naawuni zuɣu. Wai! Fum Naawuni. Eh, ʒiɛmani saɣim maa. Ka boli tahili. Ʒiɛm, ŋ-ŋɔ yaa, din tahili yaa. Bipuɣinsi maa, ban na bi saɣi shɛli, bɛ lirigiri ba la sambani ni. Wai! Ban lee deei bipola maa, bɛ kuli nyɔhindila bihi maa nyili vɔri ni. Eh, mama ŋun yɛra ŋɔ, man bi je. Wai! Bihi maa malisi pam. A de a ʒi a saɣim ma mini zaŋ. A yaɣili la. Domin pumpɔŋɔ nyin maŋmaŋ ni pa ʒiya ŋɔ maa, nyama a teei kɔb piɛla ka a lee tumdi a lala laalaata ŋɔ maa sambani ni. Di bi niŋ. Lala anfaani ŋɔ ka n di hal ti na mali yaa ʒiya ŋɔ. Ɛhɛn, a yi zaŋ lala zoogi a kɔbili ni, a ti kurigi a ni yɛn malila yaa niŋ. Di kpɛrila chaɣ m bɔhi a yɛtɔɣ shɛli din muɣisi ma. Abba. M mina pa zuŋɔ ka m mina be biɛhigu puuni. Abba. M mina ni be biɛhigu maa puuni halli ni zuŋɔ ka nyin maŋmaŋa ka n yɛla ti bi muɣisa. A a! Din bɔŋɔ chɛ ka n yɛli lala, zom Naawuni, a malila paɣa ni bihi yili ŋɔ. Abba. Ka n kɔŋko bɛn yiŋa n-ka paɣa, ka din kuli bi nyɛ gɔgaligi zaŋ ti a. Nyin tom lan chɛla nyin paɣa sɔŋ yiŋa ka yi ti luɣisira. Di yɛri pam pam, di yɛri pam pam lala. Moo to wum. Ka o ka o yi wum di zuɣu bɔ yi niŋda? A zɔri o mi. Nyama zuɣu so ka a niŋ maa. Dee n yili ŋɔ ba zaŋ wara maa. Ma wa doo yili maa nyɛ ŋɔ ka o kuna ti n beni maa. Yɛli dee di niŋ ka o bɔra mari kam di gbaai ma. Ka o bɔri ma wula? Man nyin yɛn nyini yɛn yɛli ka paɣa mi yaa o ni ʒiya ŋɔ maa, ma pumpɔŋɔ o pa ʒiya ŋɔ maa, m pa ʒiya o ku nyɛla shɛli polo ŋɔ n-zaŋ o maŋ ti tabi. Ma ni tooi yɛli lala ka a je a gbaai lala bɛ bɔ? O mi ni pa bɛri ŋɔ maa hali bɛ yɛli ni o mini so sundi maa gba ka o yi o yi da o daa mini so sundi ka o yi da luɣisi hali ka biɛɣu ti neei gba ka ŋun bi mi. Ee, o bɔri di yɛltɔɣa pam. Dama n-chaɣ o ti ku ma. Wai! Bim noli bala. Yɛlimaŋli ŋuna, a yɛltɔɣa nyaɣisa a tuma bɛ yɛn viɛla. Oo, a zaŋ o mi na, a zaŋ o, a zo maa kamina ka a zaŋ o ʒili ni a tuma n-ti o. Ka yɛn naai yɛn naai yɛn yɛl o mi, m bi gbahi mani n sɔŋla m maŋ saŋgbani ni n je ni m be ka a ni be shɛm maa. Doo yi ku dɔɣiya, yɛn pumi beni. Di suhu n je ni m be ka a be shɛm maa. Di suhu n chɛ ka m maagi ma. Zani ka bɔri, zani ka bɔri. Man lee bela dee viɛnyɛliŋga ka a be, a ka viɛnyɛliŋga ka je ni a be viɛnyɛliŋga. A kala viɛnyɛliŋga. Dagban doo ka bɛn dɔɣi doo ti dɔɣi dɔɣa. Ka bɔ ni ka dɔɣi yɛn gari Ka m pa lala. A nya a nini ni bi taɣi ma maa? Naawuni zuɣu dakpɛm bɔbɔya ɛɛ? Ni o daŋ nini daa bi taɣi o garila amaa zuŋɔ ŋuni n-nyɛ dakpɛm maa. O bi beni. A nya a yɛli ni ka a ti kuli so maa yaa? O bi yɛn n bi yɛn kuli o zuŋɔ, n bi yɛn kuli o. Ka o ni tooi luɣisi hal ka biɛɣu N ku kuli o zuŋɔ, n tooi niŋ laa maa, n ku kuli o zuŋɔ, n ku kuli o biɛɣu ni. N ʒila bi daŋ. A daliri nyɛ dini? A taali nyɛ ma ni shɛli. Yi daŋ kuli ni nyɛ takahi diriba daŋ ŋɔ. Ka n kuli yaa, yi daŋ maa bi mi li mi. O ni ŋubi a, o ni ŋubi yɛltɔɣa maa ka kpuɣi o biriŋgi maa kuli nti mali o, o bia maa kuli nti mali o nahinda. Wato n kuli ma ka o zaŋ o zaŋ ma ŋɔ. N ʒila yi daŋ. To bi kuri sonim zuliya. Din ka je ka ʒi yili ŋɔ maa. Shɛmi tiɛŋ ka a yina. Nyama. Yɛ ti ʒiri ya nyɛla de lala yɛltɔɣa nyɛli ya. Na kuli kuli ma yiɣisima. Eh yiɣisima. Yɛltɔɣa shɛli din yina ŋɔ maa. Din nyɛ shɛm yaa dimli soola a daŋ ni yaɣi. Nyin na kuli kuli ma kuli ma. O lala ka Ee, a dimli maa so ka daŋ maa ni yaɣi. O ni tɔɣisi a yɛltɔɣa maa shɛm maa, man maŋ bi tɛhi. Lala ŋun yɛla ni a tum ma yoo. Ee, di nyɛ shɛli kam. Ah, di nyɛ ŋun yɛla ni a tum ma. Ee, maa gola yili ŋɔ. Di ŋmani ya. Maa gola yili ŋɔ. O zaŋ mi niŋ ka lumbili za diɛma, maa gola yili ŋɔ. Shɛma ni maa ni. O bi o bi di daadam ka nyɛ shia bɛ zuɣu. Di zɔr o sini zaa. Napari. Napari. Naam. Wula ka nyɛla. Wula wula ka nyɛla. Ka bɔhiri maa paɣa paɣaba maa. Eh? Bɔɣa yɛn niŋ ka paɣa. Bɔ ka a niŋda ka yɛn niŋ ka paɣa. Eh? A tiri ŋɔ maa bɔ naa ni n bi yɛla yɛn yi di chɛ ka puhira tuna ka a piila a suhu. Tu bɔɣa nyini ka nyama a nya maa eh? Ku lihimi nini lihimi lihima lihimi nini bɔɣu ŋɔ a nya maa ŋuna zaa n bi nyaari ti o kɔhima ti sokam dabili eh? Hal a yi kɔhima ti n Duuma la Naawuni ka n saha na bi paai Naawuni bee n gbaai ma a nya nyini tiŋgbani nya kpɛm ti va nɛma maa yina n-ti kpaɣi li eh? A yɛn kpaɣila paɣibu maa ka bo kafuni pa di puuni n-vuri li ka di kuui ka a paai li a yooi zaa a di kuli paɣila a zaa naa ŋɔ li Di si kpɛ ti va nɛma maa yina baa ŋun zuɣu bɛ ka eh baa pa Bɔhimu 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 shii de bahiri ŋɔ bɔhimu. N daa pun yɛla ni beni maa so a ni pun tuma kam zaa n yi zaŋ puu maa din chɛ ka n beni maa amaa ni do shɛm maa di bi niŋ lala maa di bi niŋ so bia m-bala so yɛn niŋ ma lala maa. So bia So bia nyɛ ŋuni? O yɛla malila nambɔɣu. O yɛla malila nambɔɣu. O yɛla malila nambɔɣu. Nyini mi n-nyɛ nambɔzɔra maa, di zɔri o nambɔɣu. Di chɛ ka m mini a nya ti bia ŋɔ zuɣu n-je lala. Ni ko niŋ o shɛli kam ni yihi maa nuu ku fum a noli ka ʒiya. A nyaŋ bi di chɛ ka mina. N ma chɛ la di saɣi di saɣiya wula yɛltɔɣa m bala so bia ka di ku mali niŋdi la so yɛn niŋ ma la a ni deei li lala maa di bi niŋ ma ku chɛla man je a ni be shɛm maa lala maa di kuli bi niŋ a ka ba lan ʒiya ŋɔ ka so yɛn niŋ ma la a ku deei li a ʒimi ni a ni tahi ma o yɛltɔɣa biɛɣu ka ti niŋ a ni ti ka so yɛn niŋ ma la a ni deei li m ma ku chɛli ku chɛli man je a ni be shɛm maa man chɛla. A wahala na kariga di suhuri Naawuni ni Di suhuri Naawuni ni kpi a nini ŋmaligi kpe duu. Ŋmaligi kpe duu, di chɛ ka n zaŋ wɔbigu kukoli zaŋ o zali. Ŋmaligi kpe duu, di chɛ ka n zaŋ wɔbigu kukoli n-je suŋga n-chɛ mini o tɔha. M puhi la tuma o yi niŋ ni puhi o binshɛɣu maa m mini o ka yɛtɔɣa. Chaŋ ti va nɛma maa yina nti pahi ni yɛri yɛtɔɣ shɛli mi na. Vamli yina nti pahi ka niŋ ni pɔha ni a niŋ binshɛɣu maa. A wuya bo? Yɛn paɣila jiŋ kɔb. Chɛ ka m bo jiŋ maa na ka a bi paɣi n nɛma maa ka a nya nia ni wahi ka a baŋ ni a zuɣu n-sali. Baruki. O miri ka a lan boli ma yaa. Yim di yɛn maa mi. Ka zuŋɔ nyɛ ti pili. Maa mi di daa pun ti pila zali soli. Ka n yɛri m mina biɛhigu ka n zaɣisira. Di niŋdi lala. Maa mi yaa n suhu gbaagi pam. Naawuni zuɣu To ni yiɣisina so na ti gbaai paɣa kaman nyini. Naawuni zuɣu, di zuɣu yaa bɛ yɛli ma. Mali zaŋ ka ti ka Naawuni ni bɔha. A nya n ku ti ʒila kpɛna ko ko Naawuni yɛn bɔha la di zuɣu. Ni a ni kul lan vana ni a ti shihima ni amiliya paɣa nyɛ ma yuli m-mali viɛnyɛliŋga. Man mini n yidan nam niŋ naŋgbankpeeni kankani maa, man ni n lab ba ka a paai ninsal n-nyɛ ma. Di suhu gbaagi zom Naawuni. Man bi lan diɛmdi bibihi. Woi ami o. Ai. Naawuni ka bo alaamu tibali. A nyɛ bo. Bi yɛla ni a chɛla ka a yi na ku chɛ, to amaa Naawuni ni ti soochi ŋuna bɛ niŋ a li. Bela n na bala. A ba Sista Rukaya, wula ka a bi zɔri Naawuni shɛm maa? Shiri ku lihim bia ŋɔ maa. O tooni kɔbiri nam beni gba. Na yuli o puli, zom na na nya puli kɔbiri. Ka a kpɛ maŋmaŋ maa ni wula yɛn nyɛli? A ku kpɛ maŋmaŋ maa wula yɛn N-ŋɔya. Di nyaaya. Di nyaaya. Di bi nyama ŋuna. Di bi nyama to zuŋɔ dali maa zuɣu ka bi yɛri maa kamani ni ku ʒiya ŋɔ a ba sista Rukaya maa mi ni a kpɛm ma ka daa bia ŋɔ ti tibu n tooi laɣim maa o ku tooi ku buɣisili so di zuɣu ka bi yɛri yi zuŋɔ paɣaba maa o a yi ku nyɛ zaɣ kurili n yiɣisina di tu ni a taai maŋ jilima n ʒini a doo yili n di a doo yidaanfaa a nyɛ bo Karim baani ŋun ŋuna di kuli bi ʒiini doo yili hali piɛlli di bi kpɛri doo. A ni zaŋ karim baani ŋmɛ nyɔɣu pɔpɔpɔpɔp n-kabi yina ti ʒiya maa a bi nya a tizɔbihi tab ni laɣira. To bela n na bala kpam n na bala eh kpam n na bala yɛlim mini naanzu beni kani. A nya bia ŋɔ maa bia ŋɔ maa bia ŋɔ maa gba mi ni gari so o ni taɣi zali laɣa. To amaa a nya ni nya a nyari shɛli ŋɔ n pomi ka bi labisi n po bi laai lalisi n po yaara suuri laai zuɣu eh a ŋmani baaya zuŋɔ dabisili. Kulima. A ku yɛn ni laa shee dɛn ta ka ka o chaŋ tumda ka o chaŋ ka a ka a di wahala n tooi kom niŋ lɔɣu ni ka o kɔrigi su a shee bibihi ŋɔ maa nyɔhi n doo gbuna ni. Sie. Ma ana ku kaman yɛltɔɣa ni ni na yɛn niŋ shɛli maa nyin kara ni naɣila n kuna yɛn ka paagi. Dan siki tuwa eh Ama nyini na na no bɔha. Ka bɔha. O ne bɔha ma din Ya chama chama. Anya nyini. Anya nyini. Shɛɣari ni ti ku ka niŋ n daa pun yɛla yaa nya an zaani ma shɛm maa yuli ma viɛnyɛliŋga n tin sarigi jilima a nya man ni ʒiya maa Ti ni bɔŋɔ man bɔŋɔ na zuɣu ka man ʒiya maa. Man naŋgban kpeeni na kpɛm mini yi dansi sɔŋ ka ti ʒiya maa, man mi nyɛla ŋun na yɛn labi nimaani. Amaa ka nyini ŋɔ ka ti bɔ a taba, man bi lan diɛmdi bibihi. Lala ka bɛ shini ya ka yi diɛmdi zaɣ kura ka leeri bɛ naŋgban puba maa. Ŋuni n-nyɛ a suhu? Ŋuni n-nyɛ a suhu? Di chɛ ka n ŋme a, di chɛ ka n ŋme a nira. Yuli ma viɛnyɛliŋga m-mali a taba. Lala ka bɛ shini ya ka yi zaani zaɣ kura tooni, ka piti nyini ŋ-ŋɔya. Di nyɛ yuri zuɣu ka a yɛri ma ka n shini, m po Naawuni, yuri zuɣu ka a yɛri. To di nyɛla ŋ-ŋɔya dunia zaa, eh, a yurilim bee a daliri di bela zaɣ kura ni, to man ŋuna a na chɛbisi a nini be ka babili ni, ni ka ti lan garita ka a gbaɣi kaman di ni nya a nini ni ka dabiɛm gbaag a. Nyama zomna, nyama, madam. Madam. Shie dɔŋɔ doli ma na ka a nya. Doli ma na ka a nya. O liiga ni zo n-doli o pihilim maa. Eh, pa! A ʒiya Naawuni ni bɔha. Yini, yini saɣim ti deals maa. Naawuni ni bɔha. A ku nyuɣim ka babila. Wula yɛltɔɣa m-bala? Nyama, Zumansa dila wahala hali ka a kɔchi niŋ kukpaɣu deei nama nama ŋɔ di bɛ pa lala ka biɛla ne ka a yɛn naai n-kulimi tayibu ka tum wula yɛltɔɣa m-bala ka n kɔŋko be duu ŋɔ ni paɣa suɣili ka mini a beni dama ka a taali shɛli bɛ pa lala Zumba nyam ni sa di wahala shɛli tolo zuɣu zaŋ solo hee dee ti kpɛba nɛma maa gba zaa ni kuli yɛliya dee a di kpuɣili n yina ŋɔ maa a ku kpuɣi nɛma maa gba. Nɛma hali ni kuli bi kpuɣi nɛma maa ni paagi bi din paai maa. Ka di nyɛla taali bo ka tum. A ni sa ka yili ŋɔ maa shee a sa nyɛ binshɛɣu din niŋ yili ŋɔ. Ɛhɛn. Ka di nyɛla wula. Sista Ruka sa tuma hali n bari mochi ma tayima ni ti family maa ni zaa ni ti ŋɔi ni to Kamati la ilaha illallah ni yiɣisi na tuun shɛli din na ʒi nyɛ dini n-sa paai ma. Ni ka n ba mini ma ka ti gbɛri kum kaman yili ŋɔ ka n kuna nti neei neegi n naba kaɣimbila a ŋmanila yɛltɔɣa shɛli nyami shee tali ka yɛltɔɣa shɛli ku nyɛ naanzu bee n chaŋ mi. Bɔzu ka a sa to a sa a sa a bulo sa mali taba a yɛlimaŋli nyɛla ti sani nyɛma kamina kamina bula sa tuɣili ya bu a sa niŋo bula ko nyɛ o tarim ka a nyɛ musiba n po ti na nyuhu ka bula ni nyɛ bɛ pala an kana ti ta zani maa n deei yɛlima maa tuna luma ti tuura ka zaŋ ya niŋ garami n labi tɔha soli A ku yulina ka n pɔri ʒiya maa, n garimi n-labi tɔhi soli Naawuni zuɣu. A nya a nya di bɔŋɔ yɛtɔɣa m-bala. A nya a ʒiya ŋɔ, a bɔrimi ni a yi naan tooi yihi ma yili ŋɔ, a mi ni di tooi niŋ li Naawuni maa bɔha. Ka a bɔri ni a yi m paɣa ni mali so vɔri bim bɛ pa lala, ka m mini a kpalim yim bɛ pa lala. Maa maa, o kom bɛri maa, maa bɛ sambani ni. Jɛfuli Sɛlaya. A bɛ sambani ni. Ka di nya bala, o niŋ ma ya. A ni tooi yili nyaŋ ma, eh? Doo yi ni mi tooi karima, amaa a nya yili ŋɔ, yili ŋɔ, a ni tooi karima ni shee chɛ nyɛ naɣila maa, bɔri a suhu m-bɔri. A ni o tum tuun shɛli maa, wa n-je yili ŋɔ. Gari ka ti ka ti kɔri nɛma. Ka ti ka o nɛma. Kama, kama, ka ti ka o nɛma. A mini a yidana zuɣu yi tira yi kani. N kɔri ya gba ka ti ŋma duu maa. Wala lɔ maa ka to tam tilim ma. A bɔri ni yuŋ ŋɔ, n tuma tuun shɛli a ni bɔra nyɛ tilim ma. A zuɣu maa m-pa di tim pam. A zuɣu m-pa di tim pam. A zuɣu. A ma mi yɛla. Ma mi yɛla a ma ti chaŋ chirigi taba. Ti chaŋ chirigi taba a ti Ma mi la ti ti o ni be shɛm la a ka n ti. To m bo to a ni ti shɛli sima di yi laɣim taba a dini maa di yɛn leela yɛltɔɣa. A nyɛ nyini yuli m ba viɛnyɛla man gbuba ka a be yili ŋɔ maa n kona a nyɛ di bi gbuba n ŋɔ a kpiya. Bari gbuba ka a be yili ŋɔ maa. Ma ba ka shege tali ma ŋuna a nyɛ yili ŋɔ yili ŋɔ shege shege ku tooi a daa bi mi ba bo ka bi yɛla dibata maa gbuni bɔhim ka bi yɛli ni bɔhim ka bi yɛli bɔyɛni a zaŋ a shege ka dibata ka Asiŋɔ ka n ku doya ka a mali ka mani nuu gba niŋ ma lahiʒi din bi yuya kaman nidoo ŋɔ polo. To ka o zaa ti puhi ma ka ti di fiila ka o yɛli ni o di bɔri ni ti zaŋ na ka o ti puhi ni ka n yɛ li ka daŋ laati. To man yɛli ŋuna yɛli ku nyɛ ka man maa shee ku nyɛ n ku zaŋ o kana din bi yuya ka o kana kpe ka ti kana ka ka di di tahi ti na m-bala. N zaŋ o na yɛli ti o ti pɔri ka lee nyɛ napɔri daa din tahi ti na. N bi nya FM teesa din ka yɛla hali zaa TV nim zaa n di ni nima. Ban daa kuli pili ni kpɛm hali ka biɛɣu ti neei hali ka wuntaŋ zani zuɣusaa o bi yiri kaman suhu saɣim ka n kabi chaŋ ka dundoli kpahi ka n niŋ la nimmɔhi hali n ti kabila duu man bi nyu. O nɛma beni bee ka di kani? Nɛma kani ka n kurisi che ka ti gbaai zom gili n-gbaai zom gili n-gbaai zom gili bakɔi bi paara bakɔi n ti chanila bakɔi n-kpɛri ata chani hali ka ti ti wum ba ni shɛba nyɛ sarati ka ti ni chaŋ ti lihi ka bɛ niŋ di yɛn ti kaman kuku ka ʒiya to man ni nya n kpɛri maa man mi daa sa n-poori a zuɣu ka a lee kanna ni a ti kpi sandaani kaman napari laasabu. Yawwa. Domin a yi ni daa gbuligi m ba tibili, man gba naan nya shɛm ka bɛ zo n-gili pahi a zuɣu. N yɛli yɛltɔɣa shɛli n yɛli ŋɔ maa dabiɛm gbaai ma pam domi yɛltɔɣa shɛli n yɛli ŋɔ din nyɛla saani man zaŋ ti ma man bi miri yɛltɔɣa. Ka a yi din niŋ ŋɔ nyɛ ku tooi boli ma la saawara. Amaa napɔŋ ni nyɛ a nyee maa bɛ ba zuɣu ka a fihi bahi ka mali suhudoo maa. A ni chana yɔ, a nyɛla ni zali guŋgona wari waa. A ni chana, a nyɛla ni zali guŋgona n-wari waa. Nyini ni yɛn yɛli shɛm nyɛla a ni yɛli ni a Naawuni yihimi na ha polo. N yɛli yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, a ni saɣim ni a yɛli. A ka yɛlima shɛli di puuni. A ka yɛlima shɛli di puuni. A yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa, di ku tu ni a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli na jiɣi di puuni. Bia ŋɔ ka bɛ ni ti o ka a yɛli ma, Naawuni chɛ ma n-ti bia maa ka a ni yɛn daa nyɛ shɛli m-bɔŋɔ. Ninsal ni sabiri ka o ku yi, ka so mi o kpali shɛm. Naawuni zuɣu a zaŋ napɔŋ to kuɣu a ni gbubi napari bahi na. A zaŋ napari n-to kuɣu a ni gbubi napari bahi na. Nyama, nyama, a ni niŋdi yɛtɔɣa shɛli maa o, a ni niŋdi yɛtɔɣa shɛli maa, bɛ yɛtɔɣa bihi maa niŋdi zaara maŋ maa o, bɛ yɛtɔɣa bihi, nyɛ yi yuli ka di nyɛ yɛtɔɣa bihi, to yuli n ka tiŋa, a yɛn niŋ yɛlli a yuun la a nyaaŋa ka yuli tooni ka naan niŋ a niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa. Nyama, Bisima. Zaŋ suŋo, zaŋ suŋo. Yɛlli kam zaa Naawuni nyɛ baŋda, Naawuni mi ni yɛlli. Bisho zaŋ suŋo chɛma. Bis ai ka zaŋ miri na yaa zaŋ suŋo, zaŋ suŋo. Garima garima gba bin saɣa gba yɛli shɛli chɛma. Chɛma. Daadam yi ti ku be biɛhigu ni, o ku tooi taɣi gɔɣili, o ku tooi taɣi sitirili. Na ʒini ka na ka paɣa ka o di mi paɣa ka zaŋ maŋ a lee zaŋ o paai maa zuɣu ku kpɛna ni ti niŋ ka yi ku baɣasi na pari niŋ koliba din yɛn a yi lahi labi kololi kololi ni ka o naa lahi doli na. Zuŋɔ daba ayi a ni bi nya ma maa ka shɛli n-yaba m bi gbihira. Miisim n-nyɛ n ku man dundɔŋ maa ni. Hal n ku tooi lan nya nyee vuhi gba. Nyama, n ku be duu, to n suhu na ku mahimi, n ku bembe nti zaŋ n gbali vabisina dundɔŋ ni. N suhu kul yɛn ŋoomi ti yi n naba ni. Ka n yɛli ya yɛla maa ni chani shɛm maa, n yaa bi go n yi a zuɣu, tooi ti n ti kum gari a lirigu. To dini n-tahi ma na maa, n yaba. Ka di nyɛ bɔ muɣisi, bɔ n-lee muɣisi ka a ku tooi gbihi? N yidan tuzo paɣa, n yidan tuzo paɣa ku chaŋ n kpuɣi o yidan luhi dama ma o luhi maa n ku chaŋ o laalaa yi o yidan yili n kana ti n ʒini ti yiŋ maa ni ka n yidan pii duu ti o ka o kuli bi lahi bɔri ma n-ʒiɛɣu biɛla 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 biɛla. N yaba, di daa yi niŋ daba ashɛm, daba ayi, daba ata, a daa yi bi nya ni da guli n-zaŋ ka a ti puhi a. To n ku tooi lan nya laɣiri doo ŋɔ sani gba di biri ti yɛri ni niŋ n yubu. To din chɛ a bi lan nyari ma maa. N zuɣu n yaba, fa m ma bahi, man kam na ti dɔni a naba tiŋli ni n gbaagi a gbali ni, ka a fa ma bahi ni pala n doo yili ŋɔ, di nyaŋ ma. Di ku niŋ, di ku niŋ. A nyɛ man mina. Domin a ni sɔŋdi ma sɔŋdi shɛli kɔŋko man bi zaŋ a doli. So yi ti ni ma ni o daba di ŋɔ mani ka o yɛn dam ma. M bi yaɣi dambu. Yɛn yaɣi dambu. A yi daa tuzo paɣa maa yɛn chɛmi ka o baŋ ni binshɛɣu yi do wuntaŋa shɛli do ma. Bɔ n-chɛ o ka o yi daa yiŋa? Ka ka ti deei yiŋa, ka bi nya so ka ti nya nyini ka ŋun nya o ni o yihi nyin yili maa ni o nya shɛm. Yaba, o mi ni ton zaŋ yɛ shɛli kpɛna dundɔŋ maa ni maa ka yabila. Di yɛra. N ku dila tima n-kuli kparim o luɣili kam. Yama, daan shɛli yaa mini yidan daa ti mali yɛtɔɣa ka o kana ti yiɣili o yɛtɔɣa maa ni yaba n-yɛli hali ti ni yidan yi lan yaag o naŋgbani ni bɛ ni ti o. N yaba di dabiɛm dii gbaai ma ka nima oi n yaba shee ku sɔŋ ma. Kaya dolambi a dolambi n ŋɔya ni bɔri shɛm yɛtɔɣa ŋɔ a puuni din ka a bɔri ni ŋɔ nyin ku tii ma a ni bɔri ŋɔ ti pi ti chaɣu n chaɣu pi o bee ka o lab o yidan yili bee ka o kpuɣi napɔŋ n kpɛ mɔɣu ka n yɛli maa ɛɛ bali yɔɣu ka n kuli lab bali yɔɣu ka n bɔri ni o pi o din niŋ man nyin taɣa nyin taɣa bɔ ŋuna nyin ŋun bɔŋɔ lan ku beni biɛhigu ni yaa ka n di vi. Man bi bɔri ni kaman a bi pi o, man mi bi bɔri ni a niŋ o bali yɔɣu. Man bɔrimi ni a yaa, a yaa, hmm, n yaba ni yaa bɔri yɛtɔɣ shɛli maa ka yɛtɔɣ bini. Di so dabiɛm yɛli ma. Man ku bɔrimi ya n yaba ni a kuli chɛ ka eh, yɛlimaŋli maa be n sani, ka o tahi ka n tahi, ka o yɛli ka n yɛli. Kaman laa ka n ku bɔri n yaba. N ku bɔrimi ni n yɛl o yɛtɔɣa ka o baŋ ni paɣiba benimi ka paɣiba be. Labira ta. Nanuɣu naniga! Nanuɣu naniga! Nanuɣu naniga! Di mɔŋ ŋuna di pa tuma tuma. Yɛri pa tuma tuma. Lala? Kai. To nyama n bɔri ni a kuli dali dali daa kpahi napɔŋ lam ŋɔ. Yɛn zaŋla binshɛɣu shɛli ti a ka a kpuɣi a yiŋa n-yina n-chaŋ ti to Dagbaŋ tariga ka so ku tooi taɣi a, ka a zaŋ ti to Zabaɣu ka so ku tooi taɣi a, ka a zaŋ ti to Nanuŋ ka so ku tooi taɣi a. Ba laa yi dan ti so paɣa maa, o yi diɛmda, o yi diɛmda nɔhi, nɔhi ni kari kpe o gili yiŋa. N yaba maa mi yaa, kaman ti yi di yɛn kari o dundɔŋ maa ni ka o chaŋ n-ku kari o ka baai kpe jiŋli ni maa, ka o gum nyaɣisim. N bɔrimi ni m mi tɔɣ o, m mi tɔɣ o dundɔŋ maa ni hal ka o ti wum o niŋgbuna ni miisim ka yi yili maa ni ka di pa so. Kai! Lala ka n ku bɔra. Ka yɛtɔɣa titali n-nyɛ li. Ai kai! Ka yɛtɔɣa titali n-nyɛ li. Eh, gbuɣisigu doo ka mi ni di niŋ di bɔri ka je din niŋ o yi bɔra din niŋ o je din niŋ maa ni kuli ni niŋ ŋun maa n-tim di yɛn niŋmi. Yɛma soli beni di zuɣu dabiɛm di zuɣu dabiɛm eh, nyin dee daa labina yaa o ti ku niŋ a fiɛŋ nyin niŋ o gandi man tim man yɛla eh, goma yubu ti ni bɔŋɔ niŋ ŋa department yi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu bɛ yɔhili. Napari. Ma. Ma. Ma ka yina. N mi ni a ʒi ni be shɛli, amaa Dagbamba yɛlimi ni bɔhiri bi tumda. A gba na pari, ya ka m bi yina. Ya ka m bi yina na pari. Yiɣisima, yiɣisimi ka ti kuli. Juma, nyin zaŋla ti ma, di ma a kumi. Di bi vini ma ka di yi ku. N pini m-bala ka n taɣi ni o deei. Di Duuma, a ninni ka ti yuuna. Di mala n-kani zuɣu, di ŋmani kani. Ti ba ni lan kani zuɣu, tinim leela sujee. Ka ti taɣi ti nuhi n-deei li ka deei pahi. Dinzuɣu Jamal mini a ma lan kani, a ba lan kani, bɛ dobi gbala ni na. Kamal mini a ma lan kani, a ba lan kani, di ku lahi ku. Jamal mini ma lan kani, di ba lan kani, bɛ dobi gbala ni na. Kamal mini ma lan kani, di lan kani, di ku lahi ku. Nzo pundana ti kala daadibna ti dina ti nyɛla ban yɛn doli kuli nyama dunia nam tɛri di kpandila dunia ŋɔ ka chiyaama mali shili n-guri ti paabu na Nyama laɣifu nyɛ zaasa ni ka ti yuli taŋgbala yɛla. kum. Bɛ timi ka biɛhira ka ban ʒiya kum.